Sari kaham, tini hwnkhe ang sarigo se vlog start khaisio. Tangwi hwnkhe time mayani bagwi, time bolte eko haino ta. Hwnkha hwnkhe ang tabuk joto achugwi tongo, hwnkhe saisingo no tini ang swrapsa berai tongkha, hwnkhe aboni yagulo hwnkhe ang bazaro thangkha, tabuk bazarni haidrop, bazaro thangwi se ang vlog start khaisio, hwnkhe ang bazaro thangmani video no ang tam tam paikha, nokno phunuknai, nokno phunugwi rinai, hwnkhe naidi ani video no. Guys, ang tabuk khe gari o achukjak, ang tabuk bazaro thangwi tongo, obo wngkha Gulagati bazar, tini hwnkhe Sunday bazar bar kwlaio ta, hwnkhe eko thangwi tongo, bui lama o musuk rok ta, sanja jora ba musuk rok tisamani, hwnkhe bazaro thangwi malai laina, hwnkhe eko tabuk khe bazaro phai sok paikha, omo bazar area no wngkha. Tabuk gari yang side o ani logi ni ani husband bo gari parking khai rinai side khe jaga nai tabuk bazar o chwng ongkhornai. Tomato naigana. Bazar kaham kaham ma phal ble, phaini se saimiya. Manwi rok kaham phal se ri rok. Phaini se saimiya. Bazaro thangwi haikha, bazaro thangmani eko manwi paito haikha, tang nokno phunukgano ang tam tam paito haikha nai tongdi. Eko paito haikha, yang kwchangma sida bo na watermelon. Abo khe haikha. Tamo bo comment khai sadi. Tomato. Omo khe suji. Omo khe angur. Omo khe angur kwran tai kismis. Omo khe naigadi. Omo khe cha pata. Abo se cha pata se, aswk kotor se. 10 taka damni phano wngkha, khe se bobo duita nana bole, ano bwsai bo khe. 30 taka damni no se duita to hai omo bosor nana. Aswk cha pata kotor kotor paini tongo. Ang khe thaliya ta gari o aswk tongkha ta, bono to hai nana. Bo nakha white tone powder ani bagwi. Bo nakha kolma jorani bagwi nungna bagwi juice, orange, squash. Bini bagwi mankha glass free, oro lui lui khe nung sinai ta. Kasukno bazar thangmani, manwi paimani ta tini. Guys, ang norokno samani tongo, ang puila video start khai phuru no ang bazaro thanani swkang kisa saichung selar hwnwi ang berai tongmani tongo. Hwnkhe obono ang berai tongmani video, hwnkhe norok berai tongmani yagulo se ang norok bai bazaro thangmani no video share khaio, hwnkhe bahai nangjakha norok. Aswk jaga kotorma nahari yang bai yang bai. Abo se kebo kwrwi saichung no achukjak, sele sukha nogo bisingo phano tongnani hwnkhe ba. Ongkhorwi hai khe ta. Ee, chwrairok tongmani nukgo. O, aro khe bazar, bazar nasik achugwi tongkha tei khaijak. Saichung sele ya ba. Nogo mang, nogo mang. Hwnkha hwnkhe guys, norok tini ani video bahai nangjakha, please norok ano comment khai sadi, hwnkhe ani video no nai tongkha hwnkhe like kaisa rwna ta pokdi, like, share, comment khaidi, norok mo hai khe ano salbrum no logi ri tongdi. Hwnkhe tini vlog aswk wng sinai, haino hai next vlog o norok bai malanai, jotono no hor kaham.